Sebelum kita mulai pelajaran hari ini, mestilah kita perkenalkan, kenalan dulu, sapa-sapa dulu supaya sebelum terjadinya pembelajaran antara kita. Karena tak mungkin kita belajar sebuah pembelajaran yang saya tak kenal muridnya dan murid pun tak kenal siapa cikgu itu. Perkenalkan, nama saya ini Yusril Iza Zubairi. Saya dari FSK, Fakulti Sains Kemanusiaan, course-nya Islamic Education. Kalau macam mana saya kata? Cik? Nama saya Nadirul Nazmi. Nadirul Nazmi. Boleh panggil Nadir. Oh, Nadir. Okay. Dari Fakulti Pembangunan Pengurusan Ekonomi. FPA. Ya. Kalau course-nya? Kalau jurusannya perekonomian. Akuntansi. Ini? Saya Haikal Hazri. Panggil Haikal. Jadi tadi tingkat sama berhenti kerja ekonomi jurusan sama Akuntansi. Kerja di bank ke nanti? InsyaAllah. Kalau ini? Nama saya Haikal Arif, Rumah Arif. Bersama juga daripada Fakulti Pengurusan Ekonomi, jurusan akuntansi juga. Jadi hal yang saya bincangkan hari ini terkait metode pembelajaran dalam kelas. Salah satu isu yang masyhur, yang terkenal dalam dunia pendidikan itu adalah minat belajar dari murid. Seorang cikgu, seorang guru, kalau dia nak mengajarkan sebuah pelajaran, mesti dia ada persiapan, ada perencanaan. Kalau dalam manajemen pendidikan tu mesti ada perencanaan, pelaksanaan, kemudian evaluasi dalam pembelajaran dia nanti. Rancangan dia. Kalau sebelum buat pembelajaran tu, cikgu dia mesti buat rancangan pembelajaran. Mulai dari RPH, rancangan pembelajaran harian, kemudian buat BBM dia apa saja. Macam ni contohnya, buat gambar. Salah satu BBM dia. Kemudian dia bawa pendukung-pendukung yang lain. Misalnya dia guna ice breaking tu dalam kelas tu macam mana supaya kelas tu menarik dalam dia belajar. Setelah sebuah cikgu guru tu buat sebuah rancangan pembelajaran dengan semaksimal mungkin, dia masuk dalam kelas tapi lihat kondisi murid-murid dia dalam kondisi yang tak semangat untuk belajar. Malas ke dia, tak nak perhatikan pelajaran ke dia. Kira-kira apa penyebabnya? Kalau dalam hal tu dia sudah semaksimal merancang pembelajaran dia dengan sebaik mungkin, tapi melihat murid dia tak semangat dalam belajar. Kira-kira apa penyebabnya? Haikal macam mana? Kalau murid tak semangat dalam kelasnya, mungkin sebab dia tak minat bahasa tu ke? Tak minat baca. Betul lah, kalau dia ni minat mengira matematik ke, tapi time tu kelas tu hafal. Dia kurang sini tak dekat situ. Berarti kurang minat dengan pelajarannya. Kalau lain ada dari... Kalau saya sentiasa semangat. Ada crush. Okay, Haikal macam mana? Dari Mungkin dia tidak cukup berat barangkali. miskin. Penat sangat waktu belajar. Sehingga tak cukup rehat untuk masuk kelas, energi dia tak cukup. Tengok posisi dalam kelas tapi fikiran dia kasut lah, macam mana nak tidur. Betul. Itu salah satu penyebab seorang murid tu tak
semangat dalam belajar. Tapi kalau saya kasih pemetaan pembahagian bahwa dalam unsur belajar itu ada 3 komponen. Ada 3 komponen. Yang pertama, mesti dalam pembelajaran itu, dalam pengajaran adanya interaksi, transfer ilmu. Adanya pengajaran dari guru menyampaikan pelajaran dia kepada murid. Baik dia persiapkan konten pelajaran dia, konten knowledge dia harus menarik, bersesuaian dengan kondisi murid. Kalau konten itu tak menarik, maka murid takkan berminat, takkan senang, takkan semangat waktu mengajar. Itu pengaruh juga. Kemudian minat murid pengaruh juga macam Haikal tadi kata. Tapi sama Haikal lah. Dia Haikal Arif. Pada Arif. Oh, bagi lari dulu. Kemudian yang kedua ini interaksi di dalam kelas. Ada sapaan guru, ada sapa murid-murid dia. Minimal guru tu mesti tahu siapa nama murid. Jangan nak tunjuk murid tapi tak tahu nama. Karena satu kesenangan dan kebahagiaan bagi seorang murid tu seorang guru tahu nama dia. Itu satu kebahagiaan dan kita rasa semua tu. Ya. Dan Benar. apalagi disimpan nomor dalam WhatsApp tu nampak apa namanya? Status dia, status pensyarah dia. Itu satu kebahagiaan bagi kita bahawa pensyarah tu ada perhatian kepada kita. Itu salah satu kalau dalam interaksi di dalam kelas. Kemudian ada motivasi yang mesti diberikan oleh seorang cikgu, seorang guru terhadap murid dia. Kalau penyebab murid tu malas macam tadi, itu banyak hal seperti kata Haikal tadi dan yang lain. Ada kala dia tak cukup istirahat sehingga penat dalam kelas, kemudian tak sesuaian dengan keinginan minat pelajaran dia, boleh jadi. Tapi yang nak saya bahaskan ini salah satu motivation yang diberikan seorang guru dalam kelas. Ini pengaruh juga. Karena kalau boleh lihat di dalam penelitian apapun dalam jurnal itu, motivation yang diberikan oleh seorang guru dalam kelas itu sangat berpengaruh, sangat pengaruh signifikan dan memberikan pengaruh dan dampak positif dalam minat belajar seorang murid itu. Kalau ada macam mana kata, kalau ada bagi motivation terhadap murid, minat semangat tu akan bangkit. Contoh saya kata macam seorang guru memberikan nasihat ataupun cerita tentang kisah-kisah orang yang dulu dalam menimba ilmu. Macam mana orang dulu belajar tu macam mana? Kalau seorang guru tu memberikan motivasi, kalau dalam konteks pendidikan Islam ini, mestilah motivasi ini dari cerita ulama-ulama terdahulu, orang-orang Islam itu sendiri. Lebih baiknya macam tu. Contoh, saya kata, ada seorang Syekh Abu Fatah Abu Hudak, kenal? Salah satu Syekh yang terkenal kalau di Timur Tengah tu, beliau ada mengarang satu kitab menamakan Al-Ulama Ul-Uzzam, ulama yang bujang. Tahu bujang? Yang single, yang tak kahwin. Karena mereka menimba ilmu, mencari ilmu. Salah satunya adalah Imam An-Nawawi. Kenal Imam Nawawi? Beliau pengarang kitab Minhajul Talibin yang menjadi rujukan. Kita mazhab apa ni? Syafi'i. Kalau mazhab Syafi'i itu rujukan utama dalam fikih dia adalah Imam Nawawi. Imam Nawawi itu tak kahwin. Tak kahwin beliau. Hingga akhir hidup beliau tak kahwin. Kenapa? Karena beliau menimba ilmu.
Itu salah satu contoh yang bisa diberikan oleh seorang guru dalam memberikan motivation. Ada lain banyak. Imam Syafi'i. Kenal? Ada ketemu tak? Pokoknya kenal. Karena bukan sebahasa. Imam Syafi'i, ya beliau tu dalam belajar kondisi dia tak ada wang. Miskin sangat tu. Dalam beliau menimba ilmu. Sangat-sangat miskin. Bahkan diceritakan tu dalam kitab Manhajus Sawi tu, beliau tu karangan Habib Salim kalau tak salah, diceritakan bahawa beliau di saat datang ke majlis Imam Malik, pendiri mazhab Maliki, beliau duduk dalam majlis tu tak punya apa-apa. Kertas tak ada, karena kertas tak bisa beli pakai wang, karena beliau tak ada wang. Yang modalnya adalah diri dia dan kepala dia, akal dia dan tangan dia. Lain tak ada. Di saat duduk dalam majlis hadis Imam Malik, karena dalam halaqah Imam Malik tu guru-guru besar. Tapi Imam Syafi'i dalam kondisi dia yang sangat kecil macam tu, kisaran 9 tahun ataupun 10 lah. Lebih dari sikit. Masuk dalam halaqah orang-orang besar. Jadi beliau duduk di saat Imam Malik mengatakan hadis, sekitaran 18 hadis tu. Imam Malik menjelaskan. Tapi Imam Syafi'i tak catat apapun. Beliau hanya memainkan tangan dia. Yaitu fauqa aydihim. Menggoyang-goyang tangan dia di atas tangan yang lain. Macam ni. Sehingga Imam Malik melihat dalam halaqah hadis dia yang agung ni, oh ada orang yang nak main-main dalam halaqah beliau. Beliau marah. Sehingga lepas selesai halaqah, beliau jumpa Imam Syafi'i. Beliau kata, apa yang budak buat dalam halaqah ni? Ini bukan halaqah nak main-main. Ini halaqah hadis, halaqah yang agung. Kata Imam Malik. Imam Syafi'i jawab, bahawa saya tak main-main dalam halaqah ni, wahai Syekh. Saya hari ini nak belajar hadis, nak pelajari hadis. Lalu kenapa tak bawa pulpen, tak bawa kertas untuk mencatat tu semua? Karena jawab Imam Syafi'i, saya tak ada apa-apa. Tapi insya-Allah apa yang Syekh ucapkan, apa yang Imam Malik ucapkan tadi, saya sudah hafal. 18 hadis. Dan kenapa saya menulis di atas tangan saya hanya mencari barakah dalam menulis hadis. Beliau mengoles jari dia ke dalam air liur, ada riwayat dengan air liur dia, dijadikan sebagai tinta, ataupun langsung menulis tanpa ada air liur. Beliau menulis hanya untuk mencari barakah dari menulis hadis. Ini salah satu perjuangan Imam Syafi'i di dalam menimba ilmu. Tak ada apa-apa yang diberi, yang hanya pada beliau adalah akal dan kemampuan. Akal itu dimanfaatkan. Kemudian dari kisah yang lain, ulama yang terkenal itu Ibnu Hajar Al-Haytami. Kenal? Ibnu Hajar Al-Haytami. Kalau dalam madhab Syafi'i itu ada 2 ulama besar yang menjadi mujtahid tarjih. Semua pendapat Imam Syafi'i dalam madhab Syafi'i itu dikumpulkan dan masuk dalam 2 ulama ni. Oh, pendapat ni kuat, pendapat ni lemah. Maka dinamakan mujtahid tarjih. Ada 2 sosok ulama yang besar dalam mazhab Syafi'i. Yang pertama Ibnu Hajar Al-Haytami. Beliau mengarang satu kitab yang bernama Tuhfah, sekitaran 10 jilid lah. Dan satu orang lagi Imam Ar-Ramli. Beliau mengarang kitab An-Nihayah 6 jilid. Itu dalam mazhab Syafi'i. Dan kedua kitab ini menjadi rujukan dalam permasalahan fikih Syafi'i. Ini dua orang menjadi rujukan. Tapi ini beliau hidup setelah Imam Nawawi terdahulu.
Selepas Imam Nawawi baru dua ulama besar ini. Yang menarik dia Imam Ramli ini orang kaya. Dia belajar itu ada uang dan semua cukup fasiliti. Kemudian kalau Ibnu Hajar ini super miskin kalau saya kata. Tak ada uang apapun. Sehingga salah satu kisah dia itu masyhur dalam kitab manapun, itu dalam kitab Fawaidul Makiyah tentang kisah ulama. Kemudian dalam Manhajul Sawi, kisah beliau itu masyhur juga. Beliau dalam menuntut ilmu di University Al-Azhar, Jami'ah Al-Azhariyah di Mesir tu. Beliau pernah merasakan al-ju', lapar, yang kira-kira kalau manusia merasakan lapar macam tu akan meninggal. Perasaan lapar yang kira-kira orang biasa merasakan tu tak sanggup rasa sama sekali. Tapi laula min fadlillah, kalau bukan karena karunia Allah, beliau takkan hidup dan tak mampu merasakan lapar tu. Begitulah kondisi beliau dalam menuntut ilmu, dalam mencari ilmu. Maka itu salah satu motivation yang bisa diberikan seorang guru terhadap muridnya. Kalau macam tu kisah, kira-kira bangkit tak semangat dan minat belajar ini? Akan bangkit. Orang dulu tak ada apa-apa bukan menjadi alasan bahawa kita tak bisa belajar dan menuntut ilmu. Oh, kalau nak bagi cerita misalkan contoh Alexander Graham Bell misalkan yang buat telegram tu. Kemudian yang buat lampu tu siapa? Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison. Yang dia kata waktu dia kecil tu orang yang keterbelakangan kecil, lemah. Sehingga dari sekolah dia dipulangkan kepada ibu bapa dia karena keterbelakangan mental tadi ataupun IQ tadi, sehingga mak dia mesti yang ajarkan sendiri. Sehingga waktu lepas besar tu dia melakukan eksperimen sebanyak 999 kali, tapi gagal dalam membuat lampu. Di yang ke-1000 kali dia berhasil membuat lampu yang kemudian dikembangkan hingga menjadi lampu seperti hari ini. Boleh ke nak cerita pasal ilmuwan-ilmuwan yang bukan Islam? Boleh. Tapi masalah dia, kita mesti tahu bagaimana cerita dan kisah dari ulama kita sendiri, orang Islam ini sendiri. Jangan nanti kita banyak tahu orang yang kafir, tapi ulama sendiri pun tak tahu macam mana ceritanya. Kemudian sikit lagi terkait masalah ayat kauniyah dalam pembelajaran itu. Ada ayat kauniyah siang dan malam ni tentang inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin lil albab. Dalam langit itu ada matahari, bulan, kemudian ada bintang-bintang, kemudian bumi itu lah gunung, lembah dan yang lainnya, lautan. Wa ikhtilafil laili wan nahar, pergantian malam dan hari. Itu ada tanda-tanda bagi orang yang berakal. Ini malam dan ini hari dan ini malam. Kaitannya dalam pembelajaran kita hari ini, Allah menciptakan hari dan malam itu ada porsi. Tahu porsi? Ada bahagian masing-masing. Dari 6 pagi sampai 6 petang itu hari, dan 6 petang hingga esok itu malam. Allah tidak menciptakan 24 jam tu hari. Allah tidak menciptakan 24 jam tu malam. Kenapa? Apa yang kita nak buat di waktu hari dan apa yang nak kita buat di waktu malam? Apa kira-kira? Malam rehat, betul. Tadi Kalau hari? Belajar buat kerja, beribadah. Karena hari itu diciptakan oleh Allah untuk aktiviti manusia. Kulit kita butuh vitamin K untuk
nak segar, supaya sehat, supaya jangan kusam. Kalau malam tu waktunya kita rehat. Karena malam tu tak ada matahari sehingga efisien, kualiti tidur kita cukup dan bagus di waktu malam kalau tidur. Tapi kalau tidur pagi itu tak bagus. Rasa langsung gitu. Sehingga misalnya hari ini kita nak semangat nak belajar selalu dari pagi sampai petang, malam pun macam tu nak belajar, nak bekerja. Tapi badan kita butuh tidur, butuh istirahat. Kapan dia? Di waktu malam. Maka tak mungkin kita buka Allah membuat sehari itu dalam kondisi hari saja, ada matahari saja. Karena badan kita butuh istirahat, maka dibuatkanlah malam. Di waktu hari itu tumbuhan. Kalau belajar sains itu akan jumpa tumbuhan itu membuat makanan dia sendiri. Istilah dia fotosintesis. Butuh matahari untuk membuat fotosintesis. Kemudian malam tu waktu buah-buah matang, buah-buah masak butuh pencahayaan bulan sehingga matangnya buah. Maka ada porsi, ada bahagian masing-masing. Nabi kata dalam hadis khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu pertengahan. Jangan terlalu mereng ke kiri dan mereng ke kanan. Maka begitu juga dalam pembelajaran. Antara yang ketiga ini, interaksi ilmu, kemudian transfer ilmu dan motivasi itu harus berimbang. Jangan terlalu memberikan ilmu sehingga murid itu tak ada motivasi sehingga bosan dia dalam belajar. Bahkan dalam pedagogi Nabi sendiri, dalam pengajaran Nabi sendiri, beliau membuat motivasi kepada para sahabat. Itu dari hadis Ibnu Abbas. Karena Nabi SAW yatakhawwana bil mau'idah fil ayyam karahatal sama alaina. Dari Ibnu Abbas bahwa Nabi itu senantiasa menjaga kami para sahabat bil mau'idah, menyampaikan mau'idah, nasihat, motivasi dalam beberapa hari. Karahata sama, karena menghindari kebosanan di dalam belajar. Ini Nabi sendiri. Maka perlulah melakukan motivasi di dalam belajar. Kalau dalam belajar itu ada yang tak faham sikit, itu tak apa, tak masalah. Karena kita dalam proses Pembelajaran. sewaktu kita bayi, boleh ke kita langsung berjalan? Ada jatuh tak? Ada jatuh. Kalau nak berdiri itu bayi pasti jatuh. Tak mungkin langsung berdiri. Percobaan kedua, 1, 2, 3 sampai 10 kali itu pasti gagal. 3, 15 dan selanjutnya baru bayi itu dapat berdiri. Macam tu juga gitu. Kalau sekali, 2 kali itu tak faham, itu tak masalah. Yang masalah dia kita berhenti dan putus asa. Tak mau belajar lagi, itu yang masalah. Begitu juga dalam contoh misalkan burung tu, dia tak mungkin langsung bisa terbang. Pasti anak burung tu ada percobaan dia jatuh dari pokok, jatuh ke bawah, itu pasti ada. Percobaan 1 hingga 10, di 11 dan selanjutnya dia baru bisa terbang. Hanya ini yang dari pengajaran kita hari ini. Mungkin ada soalan, boleh 1 barang 2. Kalau Nah. Ada soalan?